Unna mattin, fito da luggio, con a testa frastornâ da unna neutte sensa seunno, son sciortuo à passeggiâ. Chi l'é vegio comme mi, con o scuo o no peu stâ. E seguo, s'à capî, a voentê de rescioâ. Ò giou in sà in là comme foïse imbriagou e me son trovou d'un træto inta ciassa do mercou. I mæ euggi arrossæ da-a vegiäia e da l'inseunia me se son illuminæ. In scî banchi di villain gh'ea in mostra a tentaçion. Tutte e graçie do creou, meie, peie e armognin, fighi, çexe e ascì meloin, un conçerto de bontæ ch'o m'à redesciou a coæ de quand'ea ancon figgeu. E scordandome do spegio, ch'o me dixe che son vegio e no devo esagerâ, de sta fruta coscì bella n'ò cattou unna corbâ. E a-o diao a cagarella, me n'ò fæto unna pansâ. Bravo, bravissimo. Adesso ve lo posso dire, a settembre ne ho 92. La Consulta ha ritenuto opportuno di dare una menzione particolare a Mario Traversi pe A tentaçion da natua.